Semangat pagi. Pagi. Alhamdulillah, semoga yang sakit cepat diberikan kesembuhan dan menunggu keluarga diberikan ketabahan. Amin ya rabbal alamin. Ya, sebelum kita memberikan edukasi kesehatan dari tim PKRS, di sini ada suatu hiburan atau penampilan dari teman-teman kita, teman-teman rumah sakit. Mungkin dari teman-teman rumah sakit yang mau tampil duluan. Oh ya, saya panggil Mas Supriyadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Supriyadi, perawat di IGD di depan saya nih. Lo cek 1 2 1.
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada yang bisa bantu nyanyi, dipersilakan. Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku sudah rindu semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Gelisah, hati gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Ku coba menantimu walau gelisah, ku kan selalu menanti. Dengarkanlah kasihku, dengarkan sayang, ku ingin kau kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Aku sudah rindu di zamannya sikapmu. Aku sangat rindu
hiburannya kita stop dulu ya. Kita lanjut nanti setelah pemaparan materi. Jadi Bapak Ibu jangan beranjak dulu karena sebentar lagi ada pemaparan materi tentang etika batuk. Ya. Ya, ketika batuk. Monggo Mas Pratama. Ya, silahkan waktu dan tempat kami aturkan Mas Jaya. Permisi, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Perkenalkan, nama saya Yayan. Saya dari ruang pavilion di paling belakang sendiri di rumah sakit ini, Ibu. Untuk saat ini saya akan membawakan materi etika atau cara batuk. Nah, jadi batuk itu ada tata caranya, ada etikanya. Ntar lagi akan ada video, kita akan lihat bersama. Cuman sebelum itu, saya ingin bertanya dulu kepada Bapak dan Ibu, batuk itu apa? Ada yang tahu? Yang tahu dapat hadiah. Ayo, pengertian batuk itu apa? Saya yakin Bapak dan Ibu di sini pasti pernah batuk. Pasti pernah batuk. Tapi apa batuk itu? Ayo, mungkin ada yang tahu? Tenggorokan gatal. Tenggorokan gatal. Itu bukan batuk, Pak. Gatal. Ya, batuk itu, Bapak Ibu, batuk adalah respon tubuh, respon alami tubuh untuk membersihkan tenggorokan atau saluran nafas dari alergen, dari debu, dari bahan-bahan iritasi ataupun virus. Apa saja bahan-bahan yang menyebabkan batuk? Yang pertama, debu. Yang kedua, alergi. Misal alergi dingin bisa. Kadang-kadang kalau pagi hari mesti bener saya betok. Ada saya ciman atau bener madura entar ke Malang misal gulaku. Mesti bener saya betok, bener saya ciman. Nah, itu salah satu respon dari tubuh terhadap alergen, Bapak Ibu. Terus yang kedua juga virus atau penyakit. Kadang pada saya batuk karena ada virus dan penyakit, misal radang paru-paru, TBC atau sikit brucella stare ajalan yang COVID. Silakan. Nah, tata caranya Bapak Ibu batuk nikah bedeh etikanya. Kenapa mak bedeh etikanya? Karena batuk neka atau virus influenza neka sangat cepat menyebar. Kadang biasa bapak nih kebiasaan. Aboto, anggoi tanang, benda kerak kenang tanang, pesel. Pesel, mentai pesel Bapak Ibu biasanya nyari gedung, pasien lagi ke gedung. Nah, neka. Buru dan gula sudah pada kantor itu kita pagi. Serang bapak-bapak aboto yang tanang dan neka, pesel boleh. Pesel ribut di pada kancan. Nyampah, nah latarnya pas salaman Bapak Ibu, tepak gini kawan. Mereka biasa bapak-bapak, ibu-ibu berjugan, karena ibu-ibu mereka biasanya kedua alat serbaguna. Napa nih alat serbaguna? Kodu. Biasa membuat tuh pas ilap so kodu. Biasa sedekah. Nah semakin beda tata cara bagi kemoga lasta-lastarena ngolatinika Bapak Ibu beda ilmu anyar pas oba Pak kebiasaan misal lagi. Disimak dulu bagi tak langkong sombong suara nah marah lebih gue lagi boleh.
Pertama, etika batuk atau bersin ini kenapa? Tutup hidung dan mulut dengan tisu saat batuk. Oke. Jadi saya tutup neka hidung dan mulut. Benih mulut saja atau hidung saja. Tapi dua-duanya, Bapak Ibu. Dua-duanya tutup sarang tisu. Oke. Tisu. Setelah itu tisu yang dipakai langsung dibuang. Tak usah perkes boleh. Bapak Ibu, tak usah perkes boleh. Kenapa? Takut khawatir benda kerak saya keluar, perkes geger nempel boleh ke tangan. Percuma. Saya kedua, bisa manabi tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan. Bisa menggunakan lengan, Bapak Ibu. Kan setujunya insya Allah kedua lengan lagi. Ke lengan, di lengan bukan ke tangan. Contohnya ketipuan apa? Daneka Pak Ibu. Nah, ini langsung daneka kaki. Tutup mulut dan mulut. Nah, ini kan nempel ke lengan. Mana lengan kan kontaknya itu dengan orang lain kan minimal. Mana bikin orang kenal tengah jalan temangki orang pun salaman kena kan ku lengan. Mun benih orang saya seman lagi. Nah, saya ketelok neka lebih amanah, lebih amanah ngangkui masker. Karena di masker ini kan otomatis kan, hidung dan mulut otomatis semuanya sudah tertutup. Itu lebih aman Bapak Ibu. Di mana botol di masker tak kira keluar kerak mereka. Paling gun becang TV. Kimona mun lastanakan kota saya kayak bukan kota saya kayak bilang sini. Kira TV tak kira yang lain. Nah, saya keempat neka sigi buru buanglah tisu yang sudah dipakai. Ada seneka sono mertenggi pas dua enggak tempat sampah. Benih lempar aki ben seromban, kadang main lempar aki ben seromban, mending goreng lagi. Saya terakhir Bapak Ibu cuci tangan dengan sabun di air mengalir, di air mengalir. Manabi tidak ada air, kenapa? Manabi rumah sakit kan subung aing sama mana, malah yang sakit pakai hand scrub atau hand sanitizer. Insya Allah rumah sakit bulan nikah dari ada sampai budi pasti disediakan hand sanitizer, pasti ada hand scrub di tempat perawatan. Jadi langsung dibersihkan, nanti mana timur salam boleh sore aman pun Bapak Ibu. Jadi tak endi tu saja dia, tak menularkan penyakit ke orang lain sedang kamu itu bulan. Beda saya tanya kita Bapak Ibu, beda tak ngerti dari ketika batuk. Ketika batuk. Ya, atau Rebu maju ke kantor nih Kak. Maju. Iya. Engki tadi beda hadiah. Beda hadiah. Beda hadiah nih Nih Kak, beda hadiah nih Kak. Bagi yang ingin bertanya. Oke, tapi hadiahnya terbatas. Sore, Nika Ibu. Bakso Ibu ya. Nah, ini Kak. Enten beda hadiah nih. Tak perlu betul. Ya, itu kamu mau Pak Kasah. Nah, ya. Cangkir lagi, hadiah lagi. Santai dulu. Nah. Ya, 1, 2, 3. Udah. Oh ya Bu, bisa diulang ya pertanyaannya pakai mic, tapi sebelumnya perkenalkan nama Bu ya, terus alamatnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Syarifah dari Tambung. Ibu Syarifah di Tampuk. Ya, Pak Dimau. Pertanyaan saya, apa langkah pertama jika batuk yang dilakukan penderita? Penderita. Siap. Batuknya batuk nama timin. Batuk kering tidak berdarah. Tidak berdarah. Ini. Apa langkah pertama yang dilakukan jika kita batuk? Langkah pertama yang kita lakukan ketika batuk. Sebenarnya ini pun semuanya sudah pernah melakukan. Langkah pertama yang kita batuk, kita kembali lagi ke definisi batuk. Nah, batuk itu apa? Simon gula-gula membersihkan tenggorokan dan saluran nafas dari pencetus alergen. Mana bisa tanya kibur kan itu adalah batuk yang kering, berarti tidak ada dahak di saluran pernafasannya. Jadi insya Allah mereka batuk yang disebabkan kontak dari debu atau alergi atau virus. Thank you. Kita harus tahu dulu penyebabnya apa, tipe batuknya apa. Nah, tapi kan kebanyakan orang-orang kan tak oning awam mereka batuk karena apa? Jadi langkah pertama Bapak Ibu, saya pertama minum air hangat. Minum air hangat fungsinya apa? Untuk membersihkan tenggorokan, untuk melebarkan tenggorokan juga. Nah, jadi selain minum air hangat kan pasti lega kan tenggorokan kan tinggi. Nah, jika minum air hangat tidak cukup, bisa menggunakan air jahe. Air jahe atau bisa pakai kecap dan jeruk nipis campuran. Bisa. Mana dipakun dengan cara-cara ini ki bekta periksa Bu. Ki bekta periksa bisa ke bidan setempat atau perawat setempat atau ke dokter. Nanti pasti dikasih obat anti batuk. Ki obat anti batuk. Mana setelah stare periksa pakun batuk, ki ngereng periksa ke sakit. Ki ke sakit Dokter Haji Slamet Marto Dirjo dengan badan dokter spesialis paru yaitu Dokter Saiful Hidayat spesialis paru. Sedekah Ibu di dulu. Betul boleh? Boleh hadiah Bu? Hadiah terbatas Mas. Iya. Kok apa congkok berarti sedekah di gula salam pada materi boleh ini yang kedua lagi. Dipon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ya terima kasih kepada Mas Yayan. Kasih tepuk tangan untuk Mas Yayan. Ya, ini ada hadiah lagi Bu. Tapi dari kami hadiahnya itu bagi yang mau menyumbangkan lagu. Nah, hadiahnya nih Kak, insya Allah lumayan. Monggo Lumayan. silakan. Ada yang menyumbang lagu? Ini ada hadiah, ya warnanya putih. Insya Allah ini sangat bermanfaat dan di sini ada labelnya PKRS, promosi kesehatan rumah sakit dari RSUD Slamet Martodijo. Ingki ya tore polami bedes yang ingin menyumbangkan lagu. Oke. Ada yang mau nggak? Kayaknya nggak ada. Oh ya, silahkan dek ya maju ya. Ayo, ini ya. Atau mau request dengan Mas Daeng. Ya. Ya. Atau duet dengan Mas Daeng. Request duet. Ditemani Om nanti nyanyinya. Mau nyanyi apa? Nyanyi balonku katanya. Ayo, pakai musik lah ya. Ya, pakai musik ya. Musik karaoke balonku. Oh iya Dek. Ya, kalau boleh tahu namanya Adek siapa? Ya. Adek Ina. Ya. Nama lengkapnya. Iya, nama panjang. Mu'minatur Rahmah. Sejak di Nata. Ya. Sini. Ada nama sini. Namanya apa? Jadi, langganan
Atau duet dengan Bu Mimi, Mbak Mimi. Ya. Ya. Artis cilik ini ibu-ibu. Mbak Mimi, ini Mas. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali setelah terjadi kekasih yang paling ku kenal, kini terluka hati.
kasih. Oke, selanjutnya ini ada Ibu Nurul Hidayah. Ya, waktu dan tempat kami aturkan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar ibu-ibu? Alhamdulillah baik ya. Bapaknya semangat yang di pojok. Saya Pak ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Baik, perkenalkan dulu. Saya perawat Nurul Hidayah nih Bapak. Saya bertugas di tim promosi kesehatan rumah sakit. Jadi di rumah sakit itu ada satu unit khusus yang tugasnya adalah memberikan edukasi kepada Bapak Ibu sekalian ataupun penyuluhan ya, penyuluhan tentang permasalahan kesehatan maupun layanan kesehatan yang ada di rumah sakit kami. Jadi Bapak Ibu bisa nanti memperoleh informasi dari yang namanya unit PKRS atau promosi kesehatan rumah sakit. Ya. Saya tahu dan paham betul Bapak Ibu sekalian di sini sedang dalam keadaan bersedih, ya, berduka karena keluarganya sedang mengalami sakit. Dan di sini tentunya panjenengan semuanya sedang berjuang. Tidak hanya yang sakit yang berjuang, tapi keluarganya pasti juga berjuang juga. Lelah Bu? Lelah. Saya tahu itu dan mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian tetap semangat walaupun capek. Insya Allah semuanya lahir dari niat kita ya. Kalau kita niatkan untuk semuanya untuk ibadah, capek kita, tenaga panjenengan untuk merawat keluarga dengan niat semata-mata untuk mengharapkan ridho dari Allah, mudah-mudahan itu nanti berbalas kebaikan ya, terutama kelak di akhirat nanti. Baik Bapak Ibu sekalian, siang hari ini saya akan berbagi informasi kepada panjenengan. Jadi kalau tadi teman-teman dari tim PKRS juga ada Pak Ajrul, Pak Yayan dan juga Bu Wi tadi sudah menyampaikan tentang apa tadi materinya? Etika batuk. Sudah paham betul semuanya ya? Kira-kira bisa mempraktekkan di rumah? Bisa kan? Bisa, sangat simpel sekali tadi ya. Kemudian kali ini saya akan coba menjelaskan ke panjenengan tentang lebih tepatnya menginformasikan ya. Selama ini mungkin Bapak Ibu kalau berkunjung di Smart itu atau di rumah sakit ini di ruang-ruang tertentu saja ya, tidak semuanya tahu gitu. Nah, kali ini saya akan menyampaikan kepada Bapak Ibu info layanan apa saja yang ada di RSUD Dr. Haji Slamet Martodirjo ya. Dari ujung, dari depan sampai dari belakang ini ada apa sih di RSUD ini? Apa yang bisa masyarakat peroleh dari rumah sakit ini? Tepatnya seperti itu ya. Silakan sambil dibaca slide-nya. Kalau tidak kalau tidak kelihatan yang di layar sama ya, yang di layar itu sama yang jenengan pegang itu sama. Sambil dibaca sedikit-sedikit ya, saya jelaskan bahwa di RSUD Dr. Haji Slamet Martodirjo itu ada banyak sekali layanan ya, karena insya Allah kami itu yang terlengkap di Pamekasan khususnya Semadura ya. Kami adalah rumah sakit tipe B pendidikan ya. Tipe B itu di Madura ada dua, di sini sama di Bangkalan ya. Sutomo tipe A. Nah, kami di sini di tipe B itu sudah tipe B pendidikan pula. Kalau panjenengan di rawat inap atau di jalan, misalkan di Selasar ketemu mahasiswa, itu wajar karena kami adalah rumah sakit pendidikan. Jadi Bapak Ibu, tidak semua rumah sakit itu menjadi rumah sakit pendidikan. Dipilih yang memenuhi syarat itu yang boleh. Dan di Pamekasan ini RSUD Slamet Martodirjo itu satu-satunya. Jadi panjenengan kalau jalan atau di ruang perawatan itu ada dokter-dokter muda, kemudian ada adik-adik mahasiswa akper, adik-adik mahasiswa kebidanan. Nah, itu adalah mereka yang sedang mengenyam pendidikannya di sini, gitu nggih?
Tapi jangan khawatir, nanti pas khawatir saya disuntik, saya diinfus sama adik-adik mahasiswa khawatir kenapa enggak, bukan begitu ya. Mereka itu dalam pengawasan, insya Allah dibina di sini begitu. Minta tolong Mas Ilham. Oke, saya mulai ya. Di RSUD Smart ini ya, selain ada pelayanan IGD tahu ada di mana? Di depan ya Bu ya. IGD itu pelayanannya 24 jam, ya. 24 jam. Sekarang apalagi ada program pemerintah Kabupaten Pamekasan yang namanya UHC. Tahu UHC? Dengar Bu? Pernah dengar? Nggak pernah. Oh, nggak pernah. Jadi UHC itu Universal Health Coverage. Jadi pemerintah Kabupaten Pamekasan ini sedang menjalankan program gratis ya bagi masyarakat Kabupaten Pamekasan untuk berobat di vaskes-vaskes, free, gratis, meskipun tidak menjadi anggota BPJS. Caranya cukup membawa KTP Bu ke puskesmas ataupun ke rumah sakit ya. Nanti boleh tanya-tanya di bagian depan di admisi bagaimana caranya. Oh enggak dengar ya Bu ya? Insya Allah ini bulan ini baru berjalan ya. Baru Januari ini di 2023 baru mulai. Jadi wajar kalau banyak masyarakat yang belum mengetahuinya. Jadi panjenengan bisa nanti mencari info ke puskesmas. Gratis semuanya. Jadi cukup membawa KTP dan KK ke puskesmas. Nanti di sana kalau syaratnya wajibnya adalah KTP Pamekasan nih, nggak boleh KTP kabupaten lain ya. Ya secara garis besar seperti itu. Untuk lebih rincinya nanti panjenengan tanya ke vaskesnya, baik itu puskesmas maupun ke rumah sakitnya. Kalau di RSUD kami silahkan dibaca. Di depan IGD itu ada gambar besar. Di situ ada apa aja harus dibawa, kemudian yang bisa periksa ke sini itu apakah semuanya bisa periksa atau semua pasien bisa, apakah harus ke puskesmas dulu ya, dibaca di sana nanti. Kalau memang mau tahu UHC ya, kebetulan karena memang program baru di sini, jadi saya maklumi kalau banyak yang belum tahu. Nah, Bapak Ibu, selain IGD di RSUD kami juga ada instalasi rawat inap. Jadi ada, sudah tahu ya, ada bedah, ada penyakit dalam, kemudian ada ruang anak, perawatan ruang anak, jadi sudah komplit sekali. Kemudian instalasi rawat jalan. Nah ini instalasi rawat jalan, silahkan dibuka yang sebelah sini. Jadi ini poli kita, poli rawat jalan RSUD Slamet Martodirjo itu ada banyak. Dan sekedar diketahui bahwa poliklinik kami itu, poliklinik rawat jalan di RSUD kami itu semuanya ditangani oleh dokter spesialis, ya, bukan dokter umum, ya, ataupun cuma perawat saja, tetapi penanggung jawabnya adalah dokter spesialis. Silahkan bisa dilihat itu ada berapa Bu? 20. Iya, 20 selain yang di belakangnya ya, ada layanan radiologi dan layanan laboratorium itu. Nah, 20. Nah, ini insya Allah sudah pepek gitu Bu. Dari panjenengan yang keluhannya nomor 1 itu klinik spesialis untuk apa itu? Ortopedi itu untuk apa? Nggak tahu ya Pak ya. Jadi kalau klinik ortopedi itu untuk menangani pasien-pasien yang bermasalah dengan tulangnya. Kalau ada yang kecelakaan, patah tulang, kemudian osteoporosis dan lain sebagainya, bisa memeriksakan diri ke klinik ortopedi. Itu ada satu dokter spesialis di situ, SPOT, spesialis ortopedi. Ada Dokter Muhammad Nadir. Nah, lanjut silakan yang nomor 2 ada THT ya, klinik spesialis THT. THT ini menangani masalah sakit. Iya betul sekali, telinga, hidung, tenggorokan. Ada 2 di sini Bu spesialisnya, ada Dokter Supra dan Dokter Dia Pratiwi. Kemudian yang ketiga spesialis gigi dan mulut. Nah, banyak ini ya Bu ya. Ini yang nomor 3 itu ada Dokter Endang, Dokter Gigi Endang. Kemudian silahkan dilihat juga nomor
15. Nah, ini juga gigi juga. Tapi spesifikasinya sendiri. Kalau jenengan pengen giginya rapi, dipasang behel, dipasang biar indah, dipercantik. Nah, itu dokter yang nomor 15, Dokter Sumiah Harum Adiba, spesialis kedokteran gigi. Kemudian ada juga Ibu nomor 17. Nah, ini saya ngomong pergigian dulu. Nomor 17 itu adalah dokter spesialis gigi anak ya, dengan Dokter Naila Marzuki. Ada yang dari Belumpungan? Ada yang rumahnya Belumpungan? Nggak ada. Oke, nggak ada. Nah, ini kalau yang sakit gigi anak-anak, yang meriksa dokter giginya pun adalah dokter gigi spesialis anak. Jadi bukan, nggak sama dengan yang dewasa. Ini insya Allah satu-satunya di Pamekasan ya. Dokter Naila Marzuki ini spesialis kedokteran gigi anak. Kemudian balik lagi ke nomor 4, spesialis mata ya. Kami punya 2 dokter spesialis. Yang pertama adalah Dokter Budi, kemudian yang kedua Dokter Sunario ya. Lanjut ini ya Bu, ada klinik spesialis penyakit jantung, kemudian penyakit dalam, anestesi, spesialis nyeri, kemudian spesialis saraf, spesialis anak. Nomor 11, spesialis bedah. Ini dokternya bukan hanya 1, tapi ada 4. Nanti yang bisa bergantian melayani panjenengan. Ada yang ditanyakan dari rawat jalan ini? Yang ditanyakan tentang pelayanan poliklinik rawat jalan? Nggak ada? Kalau nggak ada, saya lanjut ke baliknya ya Bu ya, pelayanan radiologi dan juga laboratorium. Nah, radiologi ini panjenengan kalau foto torak, foto dada, kemudian foto perut, USG, nah itu dilayani di radiologi. Nah, radiologi kita itu sudah, insya Allah sudah yang terbaik. Ada CT scan-nya, ya. Tidak semua rumah sakit punya CT scan di sini. Ya, di sini ada. Kemudian ada layanan laboratoriumnya. Nah, laboratoriumnya ini ada 3 macam layanan: patologi klinik, patologi anatomi, dan mikrobiologi klinik. Ya, ini terlengkap Bu, insya Allah. Jadi panjenengan misalkan operasi tumor atau operasi yang diduga kanker misalkan, diangkat kan itu benjolannya, nah ininya dagingnya diambil nanti diperiksa di sini nih, patologi anatomi, nggak usah dikirim ke Surabaya, cukup dianalisis di sini, ini tumornya ini bahaya atau enggak, jenis kanker atau enggak, atau tumor biasa aja diangkat, bersih, sembuh ya. Kalau resiko misalkan itu kanker, jadi dia harus memerlukan pengobatan yang lebih jauh lagi. Itu nggih, di sini semuanya dianalisa di rumah sakit, nggak usah dikirim ke Surabaya. Kalau misalkan operasi kiste di luar panjenengannya, atau misalnya di rahim, kadang ada beberapa rumah sakit yang dikirim keluar ke Surabaya ya. Kalau di sini nggak kirim, cukup di belakang ini ruang patologi anatomi ya. Sudah ada, insya Allah begitu. Ada pertanyaan? Saya kira itu. Ada Anda, Mak. Monggo. Apakah semua layanan bisa dengan cara UHC tadi? Baik. Apakah semua layanan ini bisa dengan cara UHC tadi? Jadi jelas ya Bu, tadi saya bilang bahwa UHC itu cukup KTP ya. Nah, untuk di RSUD, karena ini adalah rumah sakit lanjutan, paskes lanjutan ya Bu. Nah, kalau mau ke poliklinik, itu harus dapat rujukan dulu dari puskesmas. Tapi sami, panjenengan ke puskesmas cukup bawa KTP. Di puskesmas tidak bayar, nanti diperiksa di puskesmas. Kalau memerlukan penanganan lanjutan, nanti dikasih surat rujukan untuk ke rumah sakit ini. Itu deh. Jadi tetap dengan iya betul. Jadi sistemnya kayak sistem BPJS, cuman panjenengan nggak bayar, yang bayar pemerintah kabupatennya ke BPJS. Gitu intinya, pokoknya kayak gitu. Jadi jenengan cukup bawa KTP ke puskesmas, kemudian nanti di puskesmas diperiksa. Kalau cukup dengan pengobatan di puskesmas, ya dari puskesmas nanti
Tetapi kalau misalkan perlu penanganan lebih lanjut, jangan nanti dirujuk sama dokter puskesmasnya untuk periksa ke sini. Nah, kecuali kondisi darurat, Bu. Jenengan kalau mau periksa, pasiennya udah pingsan nih, udah nggak sadar diginiin. Nah, itu nggak apa-apa. Langsung ke IGD, ya. Nggak usah ke puskesmas dulu, bawa aja KTP dan KK ke IGD. Catatannya tadi ya, gawat darurat. Kalau panas boleh nggak, Bu? Kalau cuma sakit panas, boleh nggak langsung ke IGD sini? Nggak boleh. Nah, nanti cepat jadi kalau masuk ke IGD sini, jangan kaget. Misalkan, Bu, ini tidak bisa di cover UHC, jadi harus bayar misalkan. Karena bukan kondisi gawat darurat. Kecuali misalkan kejang, demam kejang dan lain sebagainya, itu boleh nanti langsung ke IGD. Sama Bapak Ibu UHC itu dengan BPJS, jadi berjenjang juga. Oke, jelas? Tapi fasilitasnya apakah sama yang UHC sama dengan yang bayar? Baik. Kadang-kadang kan kita itu cemburu. Takut yang bayar tidak lebih bagus dengan yang nggak bayar. Oh gini, saya sedikit sampaikan. Kalau UHC itu kelas 3, ya, nggak boleh naik kelas. Kalau naik kelas, minta naik kelas berarti keluar dari UHC. Maksudnya nggak boleh pakai itu. Misalkan panjenengan masuk pengen naik kelas, saya mau di pavilion. Nah itu lepas UHC-nya Bu. Nanti lebih detailnya bagaimana, monggo ditanya di admisi bagian pendaftaran itu, nggih. Nah, nanti petugasnya lebih rinci nanti menjelaskannya. Jadi khusus untuk kelas 3, begitu ya. Ya, kasarannya pemerintah kita berusaha untuk cover semuanya. Tapi kalau pasien atau kliennya ingin pelayanan yang lebih, ya monggo bayar sendiri gitu, gitu. Kita prinsipnya gitu. Baik, ada yang ditanyakan? UHC kalau belum jelas silahkan ke puskesmas, tidak. Di puskesmas lebih lebih detail. Kalau nggak ada yang tanya, saya saja yang tanya. Siapa yang bisa? Kalau nggak ada yang tanya, saya yang tanya. Oke, ada yang pegang HP? Bapak Ibu ada yang pegang HP? Banyak. Oh, pegang kertas. Ada yang punya Instagram? Ada. Ada yang punya IG? Silakan dibuka IG-nya. Nggak punya, Pak? Karena jadul, Bu. Oh gitu. Ayo silakan yang punya HP, Instagram, yang follow akunnya media sosial RSUD Slamet Marto Dirjo, saya kasih hadiah. Cepet-cepetan angkat tangan. Satu aja. Semua Pak. Nggak punya IG kan kamu? Facebook punya Pak? Facebook. Oke, dilihat Pak Facebook Pak. Facebooknya buka Pak. Terus dicari Pak. Dicari di atas itu Pak. RSUD Slamet Marto Dirjo. RSUD Slamet Marto Dirjo. Ayo cepet-cepetan. Berteman Pak. Oh, teman ini ya, Bu ya. Diklik tambah teman. 3 Pak, tarik. Nah, itu rumah sakit kami Pak ya. Tadi paksa. Jadi panjenengan nanti bisa memperoleh informasi terbaru tentang rumah sakit di akun itu, oke? Silakan nanti setiap hari itu ada, misalkan hari ini peringatan hari apa, terus Bu, saya mau nanya. ada layanan baru itu, deh. Katanya kalau daftar online itu bisa, gimana caranya? Boleh daftar online ya. Daftar online itu bisa di aplikasi namanya Spot Smart. Nah, di aplikasi Spot Smart diinstal dulu Pak. Oh, diinstal dulu aplikasinya. Dari Play Store. Iya. Spot Smart. Ketemu? Diketik Spot Smart.
Temu Pak. Mana Bu? Keluar Sport, bukan ORT. Sport T, ya. Sport langsung T, ya. Ini. Smart SM. Tahan dong. Gak apa-apa, dibantu. Nanti biar mempermudah bapaknya kalau mau daftar ya. Iya, soalnya tadi ada yang daftar online, enak kayaknya daftar online gitu. Iya. Kan pas tinggal Kita kasih linknya Pak ya. Udah bang. Kan tembak. Itu Pak. Cuma Nah, silakan diinstal. Nanti lewat situ Bapak masukkan nomor registernya ya. Nomor kalau sudah pernah daftar ke sini kan punya kartu itu. Nah itu dimasukkan di sana nanti. Mau periksa kemana dan lain sebagainya diikuti ya. diikuti petunjuknya. Iya diikuti petunjuknya. Ini masih instan ya jenengan. Nah silakan nanti dibuka, dipelajari ya Pak ya. Masuk daftar ya. Sudah jelas? Ya. Saya kira itu karena waktu udah siang, Mbak Wiwi mungkin bisa dibagiin hadiahnya. Pak. Yang Instagram ketemu? Oke, kasih Mas hadiahnya 2, Ibu itu maju ke depan silakan. Dia punya kenang-kenangan di sini. Oh, ini ada passwordnya. Passwordnya apa? Passwordnya saya sendiri yang Udah, jangan daftar dulu masuk. Tadi sudah 2 yang keluar. Masih 1. Oh iya Bapak ini Aja ya. serahkan. Bukan, beliau yang pertama soalnya. Iya. Silakan Pak. Maju Pak. Nggak mau hadiahnya? Dapat hadiah Pak. Kalau nggak mau nggak kasih yang lain. mau Bu. Jawab apa saya tadi Bu? Oh saya tak jawab apa Bu? Nanti silakan informasi-informasi yang sudah diperoleh di sini boleh ya Oke, 1, 2, 3, sudah. disampaikan ke tetangganya atau ke familinya ya bahwa di RSUD itu ada ini periksa gitu ya. Mana brosurnya? Sudah Dir? Brosurnya mana? Saya Brosur. akhiri pertemuan kita. Brosur kurang katanya. Brosurnya ada. Bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.